Khai le lawmte, khatvei Jesu min tawh hong muak kik ing. Tu-in ah i financial freedom a dinga sum zekzia pen a tawpna taktak ci-in ah maw, tua i sumte koici khen ding cih pen tun a tawpna a khatvei i ngen kik ni. Hi in ah a hiang ah hih financial freedom pen, sum zekzia pen pathama pai, A side hi in ah, B side ah pen theory hi, mindset lamsang maw, ngaihsutna lamsang khel ding pawlkhat hong om ding hi. Hi in ah tua lam zong khatvei a kizom kik ding hi ci-in ah zong ngen nuam ing. Tua hi leh tun i tawpna ah sum pen, nidang a sum ngahna pen i neih ciang ah a masa penpen a sum ngahna teng 1 i neih a leh pen, tua teng 1 pen 10 a 1, 10000 pai ding hi in ah. Tua ciang nidang a nang hih an pal khawng pe ngei lo na hi a leh pen, tun tua hih thu na theih a kipan pen na kipat pah ding hi in ah, na ngah masak penpen pan a kipan ding hi pah maw. Tua lo a dang 9000 pen an pal ah a pai ding hi in ah. Hih pen hi in ah nang pen khangno khat hi in ah, hih dan a sum ngahna bel nei lo, a kician a nei nai lo. A hiang a gentehna, mohphu ngah, letsong ngah, pahtawina sum ngah, tua dan a sum ngahna khat na neih ciang a pen hih dan a a kikhen pah ding ahi ve. Tua hi leh Pasian in ah na nuntak a na zat ding kha sum ngah thei ding lampi tak ah hong honsuk ding ahi ve. Halleluiah. Hi in ah hih a masana, a nihveina sum i ngah kik tak ciang a pen 10 a 1, 10000 pai ding. Tua a kipan pen hih i sum zekzia, an pal 10 a 1, lungdam ko biakpiakna, khaici, tua dan a kipai ding hi ta. Tua hi ciang a, khol ding maw, gentehna teng 1 pan a khol ding pen 2000 ci mai ni ei, 2000. Khol ding, tua ciang a khaici ding in ah 5000 ci mai ni ei, 5000. Tua ciang a lungdam ko biakpiakna maw, in ah 3000 ci ni. Tua hi leh hih teng pen zong pen 10000 hi ta. Tua ciang nang i zat theih ding, nek ding ci ni, nek ding pen 8000. Hih pen i ngaihsut theih pak ding a teng 1 ka ci hi in ah, tua bel ei i mohphu i ngah zah 10000 tung pan zong hih dan a, hih percentage hih a chu dan a maw, kikhen thei. Tua ciang a hih a masa a teng 1 i ngahna pan a 10 a 1 khen, tua lo teng an pal. Pawlkhat ten ah hih a vek a, a teng 1 a, a vek a zong an pal a, a pia zong om maw, tua bel ei hi kizawh dan ang ci ni. Tua ciang a hih teng 1 a nihveina i ngah tak ciang a 10 a 1 a pai ding, khol ding, hih pen hun saupi a khol nading pen maw. A tua lo a ei i puan deih, van lei nop om ahi a leh pen tua ding a pen a tuam a khen ding. Hih pen hun saupi a ding. Tua ciang khaici ding, tua ciang lungdam ko biakpiakna ding, 3000, hih teng pen 10000 hi ta. Tua ciang nidang a mohphu a ngahte bang pen ama ding sa in ah, bangmah khen ngei lo ei ciang a pen a vek a teng 1 a ngah leh teng 1 a ne tawh kibang ahi ve. Ei na, tun pen teng 1 i ngah ciang teng 1 ei a hi nawn lo. Tua ciang ka cih mah bang a tun pen teng 1 na ngah leh nang a pen 8000 cih na lungsim ah om ding hi ta. Tua lo teng pen nang tawh kisai nawn lo. Tua dan a i ngaihsut theih ding thupi ahi ve. Tua ciang sum zekzia cih ciang a hih dan. Tua ciang tuhun ciang a ei mi pawlkhatte zong pen hih dan pen a ong khin na tam mahmah lel. Leitung ah a nuamsa na tam mahmah. Hi in ah amaute a ding a i ngen hi lo in ah maw, ei hih sum le pai haksa laite a ding a i deihsakna hi in ah, amau bang bel hih dan a sum a ngah ciang hih dan a khen ding cih pen amau ngeina seh ta. A nu a pa, a pu a pi hun lai pek a amau na ong khin in ah, tuhun ciang a pen amau pen hih pen na zo mahmah ta ahi ve. Hi in ah tun ei a kipan cilte na hih ding. Tua ciang a i lungsim ah pen kei a pen 8000 bek hi ci a i ngaihsut theih ding thupi ahi ve.